Tahukah kamu, ringtone Nokia yang legendaris ternyata bukan diciptakan oleh Nokia. Nada ikonik itu berasal dari sebuah lagu gitar klasik berjudul Grand Vals, yang diciptakan oleh komposer Spanyol, Francisco Tárrega, pada tahun 1902. Nokia kemudian mengambil beberapa nada dari lagu tersebut dan menjadikannya sebagai Nokia Tune. Sejak saat itu, ringtone ini terdengar miliaran kali di seluruh dunia dan menjadi salah satu nada dering paling terkenal dalam sejarah. Baru tahu fakta ini? Ikuti channel ini untuk fakta unik lainnya.